pikir gue takut sama lu? Temu juga lu akhirnya. Oh, lu jadinya. Hah? Lu pikir gue takut sama lu semua? Oke, kita mulai. Cuy! Gambreng. Mana enak. Ngumpet. Ayo. Jaga lagi gua. Do, wa, ga, pat, ma, nam. Lan 100, udah belum? Udah pokoknya. Mana tuh bocah? Duh, ngumpet di mana ini ya? Aman nggak ya di sini ya? Ah, urusan aja lah. Wah, gua ngumpet di mana ya? Juga ini kalau ketahuan si Mali. Di mana ya? Ya. Lu ngapa ngikut gua ngumpet di sini, Gil? Ya mana gua tahu. Ah, yaudah kita cari tempat aman aja. Ya udah, ayo. Susah amat ya nyari tempat ngumpet ini ya. Wah, daun pisang tuh. Gua pakein aja. Gil, kayaknya di sini aja aman nih. Aman nih kayaknya nih ya. Nah, nggak ketahuan kan kalau di sini? Iya ini, boleh nih. Ketutup nih. Iya. Maling nggak mungkin nyari kita di sini. Bener. Aman nih di sini. Sip. Aduh, ngepel juga, masak juga. Agak sekalian aja ono baju celana pada bolong gue jahitin. Gua aja udah biarin semuanya kerjaan bini, gua ada yang ngerjain. Aduh. Ya Allah. Si Nasir mana ya? Sir. Mana Sir? Ya, Pak. Buangin air pelan, Sir. Di kebun nggak apa-apa, di kebun. Ya. Assalamualaikum. Bocah pada ngumpet di mana ya? Susah banget nyarinya. Mono kaki siapa ya? Mana gede banget tuh kayak perapatan gandul pertigaan PLN. Si Jaja kayaknya tuh bocah. Waduh, ketahuan gue ini kayaknya sama si Mali ini. Hei Jaja, lu kayak orang bener lu ngumpet pakai ginian. Ya, si bocah. Gue bingung mau ngumpet di mana. Ya kelihatan pakai daun mah. Udah deh, bantuin gue nyari si Tegil sama si Jiung. Yuk. Bung, gimana nih air pelan baba? Duh, ada tong sampah nah, Bung Sita ya. Aman kan di sini ya? Ketahuan kita mah di situ, tenang. Iya dah, mana bau lagi, biarin dah, bau juga. Ah, Bang Sina ya. Ini tambah ya. Siapa yang nyiram gue ini? Lu, Sir, efek ini. Aduh. Lah iya, Bang, saya yang buang. Wah, ini air apa sih? Bau banget ini. Buset dah. Air bekas pelan baba saya, Bang. Lah abang ngapain di situ? Gua di sini lagi main tak umpet, Sir. Mana air pelan lagi? Yalah, Sir. Ya maaf, Bang. Nah, ono bocah berdua ngapa basah ono? Makanya kalau ngumpet jangan di bak sampah. Action. Kagak sekalian aja ono baju yang pada bolong gua jahitin. Semua, nih biarin semua gua kerjain dah. Kerjaan cewek. Salah kerjaan wadon gitu ya. Kagak sekalian aja gue jahitin semua baju gue paling gue paling lah. Kayak kaki ono. Kaki siapa ya? Betisnya gede. Kayak ada kaki ono. Betis siapa yang gede? Beh. Ono kaki siapa ya? Mana gede banget tuh kaki udah kayak perapatan gandul pertigaan Cinere, pertigaan PLN. Kaki siapa ono ya? Mana gede banget lagi udah kayak perapatan gandul pertigaan PLN. Naura. 2, 3, action. Lu ngapa ngikut ngumpet di sini, Gil? Gua tahu dia. 2, 3, action. Ayam. 2, 3, mulai. Ayam. Lu ngapain ngumpet di sini? Ah, lu ngikut-ngikut gua kali. Kagak, yaudah kita nyari tempat lain yuk. 2, 3, action. Maaf bang. Ulang. 2, 3, action. Lah, ono bocah berdua ngapa basah ono? Makanya kalau ngobrol sih, Bang. 2, 3, action. Ini arah apa sih? Situ apa ke sini aja. 2, 3. Oke, gue pikir dulu. Gimana? 2, 3, action. Enggak gitu. Dulu, lu berhenti dulu.